Ina nan mintak pasan dari Arjuna, aden nan batuduah kalaparan. Kalau dituduah tak bangga sajo aden dari Arjuna. Sabanta ko Arjuna maakuah-akuah, dek indak ka dipulek samalam ko. Jo lapeh bugih nan umbuak, langsuang dilalangi sek matonyo. Diagiah ciek mintak duo pulo. Hai. Hai. Sehat, guys, sehat, guys. Lambuak lapeknyo nah, samo jo lapeknyo jo lapek Dalembang nan dipatumbuah tu ah. Pasan dari Arjuna. Alah, cubo lapek Dalembang tu. Karano lah tadanga di Dalembang malam kini, dek Arjuna alah cubo pulo, rancak bapikia duo kali. Siso Arjuna malah kironyo, siso tukang saluang pasio pulo. Kan itu, oh. Kan itu CC juo dari Bang tu bapandu ka bos tu, aku bamoto liau. Tapi, guys. Ai malam kini lai baguras, Dalembang danga samalam ko, indak ado rancak inyo nan marisau. Silalek di bawah bibia nan mancilo, silalek di bawah bibia nan mancilo. Ah, manjo lai. Pasan dari Kanalen, lagunyo manjo. Dalembang ah lagu tu. Balam Pamutih Tali tu dah. Ya, ya. Manjo. Wah, nak manjo lo. Nak bamanjo. Manjo. Benci Kusangka Sayang. Sasudah iko baru Benci Kusangka Sayang. Cek jak dia malah kironyo, ya. Lagu Manjo. Indak saragi. Yang lain buliah galak kecuali Arjuna, ya. Aku capek pulang. Besok jam 2. Kok semula lah jam bara tadi, nak? 10.30. Waktu aja kok baca. Jam 10.30. Jam 11 lah gitu, kan? Jam 10.30. Bak mulai. Lah, ado urang pelem. Foto awak tadi, Bak. Foto. Baca foto awak tadi. Baca foto awak tadi. Ado caknyo. Ah, kalau. Tak ada OB tu. Dapek snack kata. Lalu lah. Nah. Kena-kena kita tu dah tahu dah. Cintoi. Nah. Lagu Manjo.